Polusi kemarau lagi parah-parahnya. Pasti khawatir banget kan Bu kalau anak sampai gampang tumbang. Tahukah Ibu, proteksi si kecil dari polusi itu nggak cuma pakai masker dari luar, karena 70% imun anak sebenarnya ada di usus. Saat radikal bebas dari polusi masuk, bakteri baik di usus butuh prebiotik, biar benteng imun si kecil nggak gampang jebol. Makanya, yuk rutin kasih 1 sendok madu dari bumi setiap pagi. Prebiotik alaminya bantu jaga usus anak tetap sehat, imun kuat, dan bebas beraktivitas tanpa cemas. Kamu udah ngestok madu dari bumi di rumah belum?